Yeni bir videodan herkese merhabalar. Bu videomuzda efsane ligde atmış olduğumuz üçlükleri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir savaş günlüğünü açacak olursak bugün ne yapmışız? 4'te 135 atmış bulunmaktayız. Savunmada ise 4 defans yemişiz. Eksi 114 gitmiş. Dün biraz talihsiz bir gün oldu. 258'e 264 yedik. Hem time fail oldu hem bir tane tek yıldızımız geldi. Böylelikle eksi 6'da tamamlamış olduk günü. Bugün daha iyi olmasını ümit ediyorum. Bakalım. Savaşlara geçmeden önce sizlerden ricam kanala abone olup videoya da like atmayı unutmayınız. Yavaştan savaşlara geçelim o halde. Hadi bakalım. Evet, ilk savaşımıza geçmiş olduk. Bu savaşımızda Tribe Gaming klanından Elliot isimli oyuncuya düzenine karşı bir saldırı yaptık. Bu saldırı ise nasıl oldu diyecekseniz, Okçu Kulesi'nin olduğu noktadan tazıyı attıktan sonra çaprazdan ise Zeppelin'i bırakmış olduk. Amacımız şu tekli cehennem kulesinin olduğu boşluğa Zeppelin'i indirmekti ve indi gördüğünüz gibi. Orada belediye binası, tekli cehennem kulesi ve Royal şampiyonu alarak savaşa başlıyoruz. Blizzard değeri olarak. Evet, son görünmezliği atmamış oldum. Kenar noktaya ise Klan Kalesi'ni çektikten sonra Kaya Sıçar'ın olduğu bölüme girmeye çalışacağız. Evet, önden buz golemi tanklaması ile kral o noktaya doğru ilerliyor. Ardından kraliçeye ise bir duvar kırıcı daha kullanarak Kaya Sıçar'ı almasını sağlayacağız o noktada. Royal şampiyonu ise Okçu Kulesi'ne doğru bıraktıktan sonra yavaştan tazı balon saldırısına başlamamız gerekiyor. Şu noktada bir tazı attıktan sonra balonları atıp ardından ikinci tazı ve kelle avcıları ile bir koruyucu özelliği basmamız lazım. Koruyucu özelliğini biraz fail basıyoruz. Çünkü burada bayağı bir balonumuz koruyucu özelliğinden faydalanamıyor. Ona rağmen ama ordumuz sağlam ilerlediği için Kaya Sıçar ve Kraliçenin orada buzlarımızı kullanarak bu düzenini bu şekilde üçlemiş olacağız. Gördüğünüz gibi Kraliçe hala hayatta ve Unicorn da hayatta olduğu için can basıyor. Arka taraftan minyonlar ve bebek ejder ölmediğini görüyoruz. Balonlarımız ve koruyucu ise kalan 3-5 savunmayı hallettikten sonra bu köyden bu şekilde 3 yıldızı almış olduk. Diğer bir savaş tekrarına geçiyoruz. Evet, gelelim şimdi bir diğer savaşımız tekrarına. Bu düzende ise ne yapıyoruz? Ya belediye binasının tam tepesine zeplini indirirsiniz veya tazıyı bu yönden atıp şu yönden ise zeplini attıktan sonra gördüğünüz gibi burada 3 tane güdümlü çıktı. Özel konulmuş güdümlüler. Ama pek bir işe yaramadı. Zeplini bomba kulesinin hemen yanına indiriyoruz ve hasar almayacak şekilde. Oradaki X yaylar ve binayı aldıktan sonra bu iş bu kadar. Son görünmezliği de attım ne olur ne olmaz diye. Ardından şu noktaya tazıyı çekeceğiz. Kraliçe ile orada tazıyı temizledikten sonra şurada bir kırıcı kullanıp kartal topuna doğru hero'larla ilerlemeye çalışacağız bu noktada.
Evet. Çoklu kuleye de gelecek şekilde Royal şampiyonu devreye sokmuş bulunduk şu anda. Kartal topuna heroların erişimi sağlandı ve saat 6 noktasından da tazı balona başlamış oluyoruz. Kelle avcıları ve tazıyı attıktan sonra bir koruyucu özelliğiyle oradan çıkmış bulunacağız. Kraliçe burada kartal topunu alıyor. Hızlı bir savaş olması için büyüleri bu noktada kullanıyorum hemen balonlarla destekleyerek. Normalde yani bu düzende 3-4 tane büyümüz rahat artabilir ama gördüğünüz gibi burada buz kullanmaya gerek yoktu ama bir tane attım. Yani rahat bir düzen ve rahat bir 3 yıldız almış olduk. Diğer bir savaş tekrarıyla devam ediyoruz hemen. Efsane Ligi'nin vazgeçilmez düzeni karşınızda arkadaşlar. Düzen neredeyse günde birkaç kere açıyor. Ne yapıyoruz burada? Belediye binasının üstüne zeplini indirince zaten otomatikmen bir sağ veya sol bir koridor oluşuyor bu yönde. O noktadan da hero'larla orta noktaya girersek eğer kalan kısım çok basit bir şekilde üçlenmiş oluyor. Şöyle klan kalesi burada şansınıza çıkabilir, çıkmayabilir. Çıkarsa sıkıntı yok ama çıkmazsa bir tık sıkıntı olabiliyor bu noktada. Bir kırıcı ile orada önce kralı bırakıyoruz, ardına buz golemini. Ki burada yayla tuzak var, yayla tuzağa buz golemi hemen gitmesin diye. Evet, bu noktada tekliğe buz atıp kralı tekliği kilitlenmeye yakın kralı basıyoruz bu noktada. Ardından saat 6 noktasından da tazı balona fazla beklemeden başlamamız lazım. Evet, şu noktadan da tazı balona başlamışız. Burada kraliçe özelliğiyle birlikte şampiyonu da alıyor. Zaten şampiyon da inince burada çoklu kuleye balonlar ilerlemedi. Onun haricinde pek bir sıkıntı yaratacak savunmada kalmıyor. Rahat bir 3 yıldız atmış olduk bu köyde de. Bir tane de hız büyüğümüz hala elimizde. Onu da şu noktada kullanıyoruz. Hızlı olmaları için bir an önce üçlemek için kullanmış bulunduk. Evet önledim. Evet bu videoluk Blizzard'la saldırılarımız bu kadar olsun. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.